Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, мушрик стеге я керста стеге марнаш къобалдан меге, марнаш къобалдойла, яйна хила меле язйойла аьлла. Ша бакъдерг аьлча ца мега, керста стегега я мушрик стегега Дала тӀедиллина долу Ӏибадат де алар, иза ша керстанал ду, я и къобалдойла алар, иза керстанал ду. Масала, керста стеге ламаз де алар, керста стеге марха кхаба алар, иза керстанал ду. Я цо ша ду бохуш, я мушрик стаг ву ша цхьа хӀума леладо бохуш лелийнехь, хьан Дала и къобалдойла алар, иза Дала ша къобалдийр дац ма бойту, وأبطل أعمالهم. Дала церан Ӏамал ша хӀаллакйина боху. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا боху Дала. Ша церан Ӏамалш хӀаллакйира боху Дала. Цу кепара Дала аяташ дуккха а ду даьхкина цигахьа, ша эцу керстанехан Ӏамалш къобал ца йо, мушрикнехан Ӏамалш къобал ца йо, уьш ша ерриге ша хӀаллакйо аьлла. Цундела и Дала къобалйойла алар тӀаккха и мегар долуш дац. Амма хьо ца ваьлча денна, нагахь санна и ца аьлча, хьуна цхьа зен хир далахьа, и меттехьа марнаш къобалдойла, иштта ала мегар ду, хьан къобалдойла аьлла нийят доцуша, бусалбачу нехан аьлла. Хьан марнаш къобалдойла аьлла доцуша, бусалба нехан марнаш къобалдойла аьлла даггахь нийят долуш. Вуьшта иза ца ваьлча денна хьуна цхьа зен хир долуш далахь ду, зен хир долуш дацахьа, иза а мегар дац. Валлаху аӀлам.